A pimaza i Akav i Sisigu, izua tja pimaza tua masalu ta sakai, izua tja pimaza tua meralumalj tua kasenayan tja pacunay. Senai tua nu i vavay tjen a tja sikikasikasi a senai, kata tja sikasudusudu a senai. Aicu imaza i Sisigu, imaza tua masalut, izua tja meralumalj tua tja kasenayan. Aicu a taitaitan a tja kasenayan, katua tja inalimanga ca senai tucu, pai tja langdan imaza tua tja masalut. 在文化上的復振啊，可以說是一直使不上力。那為了要挽救我們自己文化上的一個沒落，所以我們今年第一次首次辦理的古謠傳唱。 Aicu tua kaku qinaljan, masasuila sematjaqayaw a semenay, saka aicu a tja kasenayan, cuacuanga tja limlimen, masika aicu tua kaku qinaljan a tja sikataqaljan, kipidaqilan sa kitulutulu, saka namaya tucu anga nguanguaq anga nu tja langdan, saka aicu a tja kasenayan uta, pai macaqu anga tja tjaivilivililj. 在老人家面前唱歌，就是雖然這機會已經很少了，然後也培養自己，就是對自己文化的更深的認識。 過去我們沒有聽到的古謠，真正的古謠，現在都一一呈現。尤其我們在訓練當中，我們要過來比賽之前的練習，我們這一批的年輕人很吃力，很難去理解它裡面的含義跟旋律， 但是我們都摒除一切的萬難。 Saka aicu a meralumalj tua tja kasenayan imaza i Sisigu, uri pakaizua tua lingam na tja tja vavulungan, saka inika tja limen na tja tja senai ka sicuayan. Au tucu, a ti tja makaya, a ti tja paqut, inika namasan pazangal imaza i tua tja kinatevtevelan, aicu a pazurung, aicu a pitua tja senai nu aya, pana tja sinan pazangal a pimaza i tua kinatevtevelan. Tja kana timunyan a patikai.